Ini trik simple biar mobil Matic awet. Satu hal penting yang sering dilewatkan pemilik mobil Matic, jangan langsung tancap gas saat mesin baru dinyalakan. Biarkan mesin dan oli mencapai suhu ideal dulu. Selain itu, hindari injak pedal gas sambil ganti posisi tuas. Kebiasaan kecil ini mampu memperpanjang usia komponen transmisi. Mobil Matic jadi lebih tahan lama dan jarang rewel di jalan. Jadi buat kalian yang ada masalah pada mobil Matic, silakan Nanang udah mau transmisi.